Hola, ¿cómo están, gente de YouTube? Aquí en un nuevo video para el canal, y en esta ocasión les voy a enseñar a cómo hacer una fogata en Craftman. Miren, hay dos opciones. Esta es la primera. Hacen un hoyo, ponen la interior, después agarran un pedernal y nunca se apaga. Para que vean, ahí la dejo. Y la segunda, la segunda, esta la voy a prender también. La segunda es esta. Vean, hacen un hoyo de dos preferencias. Yo lo voy a hacer porque voy a ponerme lo que ver. Ahí está. Y vean, saca un tipo como humo que se parece mucho. Agarramos los adoquines. Agarramos los adoquines. Y ahí está. Queda muy chido. Vean, todavía no se apaga. Yo les digo que hagan este. Aunque también podrían hacer esto. Ay, no, este era el que les decía. Pueden poner un... Después lo prenden. Lo vais y sacan entre... Ay, no, se nos escapa el Blaze. Se nos escaparon unos cuantos Blaze. Se está quemando todo. Están quemando un montón de cochas. Miren, les recomiendo. No sé por qué lo estoy haciendo aquí. Mejor voy a poner alrededor. Que por si acaso. Por si acaso. Espero que no se prenda el árbol. Si se prende, ya van a saber por qué explotó. Espero que explote porque ya puse las de estas que nos sacan el fuego. Y a ver qué pasa. ¿Ven? Tenía mucha confianza. Vean, no pasa nada. Porque al momento de que está... Oye, ¿cómo? Voy a poner un blaze. Como que aquí nunca hubo nada. Yo ya me voy. Ya sigue en la fogata. Voy a poner muchos blaze por todos lados. Y bueno, gente, si les ha gustado el video, denle like, suscríbanse y bye.